Tere sõbrad! Kert Elona siin ja mõtlesime, et lähme teeme täna jälle midagi. Tulime siis jälle Võrumaale ja tänased plaanid on jälle suured, aga kell on päris hilja juba, kell on mingi neli läbi juba õhtul, et ühesõnaga oleme siis Sarve talu juures ja pole siin varem käinud. Tulime kohale juba ära. Pilet siis 10 euri nägu, siin on siis igasugused loomi, anti porgandid kätte ja autoparkla oli seal taga, ilustiku peal, ATV-ga üks noor tšik tuli siia andis. Andis need porgandid meile, andsime 10 euri talle ja nüüd lähme siis avastame loomi. Keegi järele käi midagi ja tee saad rahulikult minna avastada, kõik loomad pidid sõbralikud olema ja porgandid võib anda kõigile loomadele peale jaanalindude, sest nad ei söö neid. Ja lähmegi siis vaatama, mis me siit üldse leiame. No ikka või. Nii võnus. Ta lakub mu käsi. Nii. Porgand on hea. Tšau! Nii. Nii, sinu veel. Kuule sinu. Ta prohkem saab. Ta lakub täiega juba. Juba äge. Nii. Tule. Tere! Nii äge ja... Ei tahagi või? Nii ilus oled! Tubli! Mis sa ajatud? Kas see on see, kes ilastab või? Või tea! Jumala ving! Ma ei tea, kas need on need, kes need ilastavad sulle näkku või ei ole või? Ma ei tea. Näed, see see. Tule! Jaa! Vaate! Nii! Tere! Nii vinge! Nad on nii vehmed, katse. Ma võin see võtama omastega. Nagu parukas. Või amba ära. Mis on naljane? Tule! Miks ta sellist ajalt teeb? Ma ei tea. Tuub rinnakale. Ei usju. Aga samas ei tea. Nii, kui ta läheb? Tubli! Ta on nagu dinosaurus. Kus ma tean, et ta ei ilasta ma näkku? Jumal lähen. Kõik võiks siia tulla jumal vingule. Eesel. Jõudsime eesli juurde ja sildi peal on selline kiri. Ma võis sinu käest anda, sest ma arvan, et ta... Nagu... Tšau! Nii vehmed! Oi jah! Taise! Nii! Ära mind omusta! Vajame siit alt poolt siis! Nii suur pea! Niimoodi vaad. Näta siit alt. Anna ka. Hoia lihtsalt kätt. Nagu ühe koha peal. Ta nagu nii ajab pooled maha.
katsu teda. Ma katsusin juba. No, nüüd, vaata ta pead. Nii. Kuule sinna. Sa pead ikka käest andma. Ah, sai piisavalt, teised tahavad käe. Sao siis. Ole tubli. Nii, võta. Ja vaatame, kelle me siit veel leiame. Lambad. Tere! Nii, te peate süüa kõik või? Sau! Võiks ju mõt puu! Sa läheb veel? Oota, kui näljased nad on! Nii! Kuule, see musti anna väiksele. Sulle ka. Sina tead ka veel. Need suuremad tõukavad väiksemad ära. Jah. Üski laia neil või? Tšau siis, lambad! Tšau siis! Me lähme! Olge tublid! Noh! Sina ka porgandid sööda! Oota, kui lahe ta välja näeb. Sa ei saa kätte. Sa ei saa kätte, jah. Nii kiiresti saab ära kõik ju. Teised tavad ka. Anna talle siis. Oota nüüd Joona linde. Kuule. Nii. See on nii nagu takuline. Nagu pesemata, see on ju... Kõva karvaga. Miks sa mind ka peale võtta? Üldse. Kõige magusam on tiki. Pillasid maha. Noh, saame vaatame edasi siis. Tuleb järgi. Jälitab. Nii. Jänku. Tšau. Oli see juhka jänku kodus. Oli, jah. Lähme vaatame teised ka. Need on mingi küülikud. Vaata! Nii nõinud. Kui pehme. Oi. Tahaks ka katsuda. Väga mehme. Tere! Nii pehmed oled. See on täiega pehmed. Jõõ! See on viimane. Näe, siin on need. Nii! Kuule, need tuleb kõik alla. Kõik pidi sõbralikud olema. Ühe porgan täitsi, nüüd tahavad kõik saada. Kuule! Need ründavad!
Mina küll ei olge selline vend. Ma olen näinud videos, kuidas need rindavad inimesed. Ma olen ka näinud, taga ja ammustavad. Vaata, kui hullu nokas meil on. Tau, teeme petaka. Ma viskan porgandit neile, siis teeme mööga. Kuulada. No me ei saa teist mööga, tule nüüd. Teine oht. Ja. Päris hull ärkik. No ta on nii virak, et täitsa mõkkis tahaks katsuda, aga ei julge üldse. Pärast tõmbab noga. Vaata, kui ilmastatega. Ägedad, eh? Tahtis juba ammustada. No tahad kõike asja nokkida, ta ütles. Päris ilus. Ägedad, eh? Ei sai porgan pappa. Jah, Jaana tind, joo. Hoia piip ja prillid. Varga plikad on liikvel. Jaana lindada siin. Aha, need võtavad, kui sul kõik käest nokivad ära ja vajavad jooksu vist. Varga näos. Aga, oi aga, suleda ei tegedad isenest. Üks on palka ju nokki. Võtab, jah. No jah, vaatame, kelle me siit veel leiame. Tere! Minu nimi on Kert. Kuidas kõlab sinu nimi? Nii, porgandi tähda. Kule! Porksi! No see vist ei taha rääkida meiega. Kule, porgandit, ma panen sulle süüa, teeme nii. Hea pärast süüa. Ole tulli, ole tulli. Tuud süüa. Nii. Otsas on kõik. Ajah, see ei ime, see on tervislik. Tahaks pai teha, oh, nii pehme. Kuule, sina oled küll lõngus. Sa isegi ei näe, noh. Need on alt pakkad või? Ma ei tea. Vist küll, jah. Seal teda, see on kellegi teise palu. Seal ei ole. Joo, õrritan teid. Mina häiksike. Mina purgandid. Jah. Joo. No nii, sarved alus käidud ja kes loomi näha tahab, võib avad siia tulla. No nii, jõudsime omadega Kaldemäele mootorratta muuseumisse. Väga ilus koht tundub väljastama, et kõik on niidatud ja ilusad järved ja tiigid. Ja lähme vaatama nüüd maja sisse siis, mis me siit näeme. Masinaid on palju. Siin on kõik masinate nimed, kubatuurid, päritolud, kõik on kirjas. Näiteks see siin on Ural 650 kuubikut, päritolu NSV liit. Haruldane.
Inva auto 125 kuubikut. Ja samamoodi NSV liigus siis. Ja kõige vanem on seal TKV 1939, seal taga. Ah. Kas mu jutti hakkab häädama? No ikka jääb. No, ära häben. No on samasugused amatöörid. Ah, ma ei tea, sellest mitte midagi, mul on nupu telefon ja... Oh, vaata, suusad. Talvel sõitmiseks. Jah. Korralikud krossi rõhlid on, suusad põlge peal, et käna ei paneks. Krossi maapäratas siin see. Jah. Üleval kahmendagi. Ah, üles saab ka või? Üleval on rohkem veel kond. Aha. Oho, vaatame seda kuulipildajat siin. Sõtta minna ei saa. Ei saa tulistada. Äge. Mis auto see on? Hass 67, sõjaaegne villis. Ah. Selle vist ei ole siltfilmil. Ei ole, viimane, siuke suurem töö. Ameeriklastele, kopitud venelastele. Väga ägedaid masineid on siin, lähme vaatame taha poole ka. Taga see punane on kõige originaalsem. Kõige vanem siis, jah? Ei ole kõige originaalsem, ah. Kõige rohkem originaalsem. Vana teava. Päris uhke. Ja, vaat see on mugav. Kõik info on siin seinade peal, igasugused kiivrid ja kubatuurid ja kõik on olemas. Ja väljas oli tegelikult punt mehi käsel. Kes kindlasti oskaks palju kaasa rääkida, kui siia kanti saatate. Oskaks. Jah, et huvilistel kindlasti igav ei hakka, tulge. Aga lähme vaatame, mis selle üleval korrusele ka on. Nemad oskavad ikka sellest rääkida, kuidas nad siin poole ööni mootorid kokku panid ja halli sisse ajasid. Aga kõik pillid töötavad ka? Kuskil üle poolte. Mm. Jaadu 100 on nii kokku, me ei teagi. Riga 4, 50 kuubikust, 1969. Ma arvan, nii mõnelgi vanemal inimesel tuleb kohe lapse peal meelda nende masinatega. Tuula, 200 kuubikat. Selle peal võis küll mugav olla ringi paarutada oma. Jätka. 150 kuubikat. Mehed väljas juba õhtsalt krossi olema tsiklitega seal kuski. Hääled on juba kuulda. Mini Riga. Nüüd ei ole kindel, kas seda kutsuti kunagi mini mopiks, aga sellisega sai isegi väiksena sõidetud. Pašood, järgi arvast, et väike poiss oli, päris palju
nägi selliseid asju linnapildis. Abi mootori jalg ratas, ehk siis, ma ei tea, võrve. Stella. Aga selline vinge muuseum siis kõigile mootorata huiliste. Kindlasti soovitan tulla ja siin on väga lahedaid pille. Pilet maksis siis 3 euri nägu ja väga soodne. Ühesõnaga, tuli kõik, aga meie siit poolt suundume edasi suurele Munamäele. Ja nii, sõbrad, jõudsime suure Munamäe juurde kohale. Aga lisaks eelmisele kohale, see mootorata muuseum on siit Munamäe juurest kõigest 1,2 kilometrit. 3 euri oli pilet, andsime kümpa, kohalikud 4 euri tippi siis. Aga lähme vaatame, seal vist tundub, et seal saab süüa. Kõhud on tühjad, täna ei ole mitte midagi söönud. Halb, jah juba. Et, teeme väiksed söögid ja mis veel halvem on, siis täis kõhuga sinna Munamäkke. Aga, vaikselt kulgema niimoodi. Aga lähme vaatame, mis me siit süüa saame ja nii teemegi. No nii, jõudsime kohale vaatama, mis toidume siis saame. Kirjas on hea toit. Suure Munamäe kohvik, lähen vaatama. Meil anti ainult või ja leiva. Tellisime siis või ja leiva ja vee. Maitseb. No nii, sõbrad. Võtsime siis ära. Ilona võtsis mingisuguse pasta ja ma võtsin burgeri prooviks. Valik oli suur isenesest ja siis võtsime magustajatud ka ja need anti ka kohe kätte. Ilona võtsis siis mingi küpsise koogi ja ma võtsin mingi kondents piima rabarberi koogi. Vaatame. No nii, sõbrad, söödud. Ma ei tea, burger oli nagu täitsa enam vähem, söödab mõnus. Ilona, kuidas sulle pasta meeldis? Ma ei tea, nii imelik oli nagu üle soolatud või ja üle keedetud makar. Ühesõnaga, meeldis ei meeldinud? Ei meeldinud. Ma proovisin ka pastat, mulle ei meeldinud üldse. Aga no maitse asi, võibolla kellegi meeldib. Aga burger oli selline keskmine, enam vähem. Rabarberi mahl mulle meeldis kohe värskelt tehtud. Nad ei müünud eraldi pudeliga. Lasin pudelisse panna. Päris hea, külm rabarberi mahl. Aga nüüd on kõht jälle nii täis. 318 meetrit. Munamägi. Ma ei tea, Kõnnime üles siis ja vaatame, lähme sinna torni ka ja vaatame, mis me näeme. Ja siis peale Munamägele me vaatame, ma arvan, sinna. Me vaatame, mis me Võru linnavalt leiame. Võitme tõnele. Mis teised jälle naera, ma ei jõua. Ma ka ei jõua. Nii on veel raskem, kui sa mulle peal hoiad. Elab seljas. Puhkame. Oota, siin on pink. Lähme veits veel. Saad külmara barberi mahle. Inimesed, ärge naerge või ei ole. Raskem paks olla. Ma ei ole üldse. Võhm on räigelt, aga paks on raske olla. Näe, istu. See võin puukid ju. Kuule, puuk, istu. Näed. Külmara barberi mahle. No ma tähen. Fui. Kui mõnus apu. Sääletu. Tule kae perre. Haanimehe puut.
See on hetkel küll kinni, aga siit saate suveniire omale osta. Ma ei tea, ma ei oska võro käelt. Tule kae perre! Hanimis viidi lubja kive 3 päeva võrol. Hanimis läts tiganikku puuti umua 3 kopkaga. Hanimis nägi silgupüttu tiganikku leti iin. Hanimees pallo puuti saksa esend luppad surgata. Ull keel ikka. No jah. Lähme siis Munamäe torni ka. Seljad läbi märjad, lift ei tööta. Remontis. Mis seal ikka siis? Päris hull ikka. See laigeks nii. Midagi teha jälle. Tegelikult mega ilus vaade sinna taha metsale. Silmapiiris kaab üldse kõik ära, läheb uduseks. Maru ilus. Eesti ongi ainult üks mets, jah. No tegelikult on küll. Ohti kõik on mets. Raiuvad kogu aeg maha, aga samas mõned tublid istutavad tagasi ka kogu aeg. Seal taga, kus me käisime mootorata muuseumis, seal kõrval on mingi rada ka. Täna poisid kõvasti harjutasid, seal homme on võistlased. See läheb kõik 8 kinni, aga päris äge oleksid päikse loengut vaadata. Või mis? Seda Jürrik Meritsa. Päris kõva tuul on siin üleval teel. Nagu ta oli? Normaalne. Ilus vaade oli. Tõesti. Üli kõva vaade metsadele ja järvedele ja kõik see maastik ja mega vinge ikka. Selle peale võtame rabarberi mahla lonksu. Võtta päike loojub siin. Siia Võru kanti satuta siis raudselt. Munamägi, suur Munamägi, ööbikorud, kõik need muuseumid ja värgid särgid. Tulge vaadake, mega vinge. Aga meie nüüd liigumegi edasi siis Võru linna. Loodetavasti siis näeme midagi või leia midagi ägedat. Isamaa ilu hoieldes, vaenlas vastu võideldes. Langesid siin sellised tuntud eestlased. Au neile! No nii, sõbrad, jõudsime Võrru ja oleme siin Võrru Maximarketi ees. See on veel Hesburger ja tagapool on Rimi ja otsime jätsi ja Ilona käis vetsus. Ja ega otsisime, ei oskagi midagi siin teha, ega Google minna. Lähme vaatame sinna kesklinna ja siis lähme vaatame järve äärde veel ja kui leiame midagi veel, siis võib ju vaadata, et mis me siit leiame. Aga ega Võrru isenest on päris väike linn. Et suuremad vaatamisväärsused vast ongi vaadatud need munamäed ja kõik ained ja ööbikorud ja sellised asjad. Ööbikorus käisime siis teises eelmises osas, kes pole videot näinud, võib vaadata väga ägeli. Ja nii on. Vaatame, mis me siit Võrust veel leiame ja tulge meiega.
No nii, sõbrad. Oleme siin Võru kesklinnas kuskil ja mingi parkna, kes mäletab, siis eelmises osas käisime seal söömas. Kes pole näinud või vaadata, tegime seal väiksed õinad ja mingis parkis me siin oleme. Ühesõnaga. Ja ega siin midagi rohkem olegi. Läheme liigume edasi. Tippa tappa, tippa tappa. Ägedad vanem vajad. Art, art, kunst. Kunstistuudio. Originaalne Iiri pubi. Alates 1996. No nii, sõbrad, jõudsime Võru keskväljakule. Ja ilus, mõnus päikakas looja vaikselt. Taga suur Eesti lipp lehviv. Mõnus, hästi tehtud, ilus. Seal on mingisugune kirik selja taga mul veel. Inge. Lilled. Vinge, vinge, vinge. Võtad väikse külma joogi või suvisel päeval äkki keegi müüb siin jäätist või midagi istuda. Naudid lihtsalt. Mega kõva. Igal pool on mingi kohvikud, värgid, särgid. Siin kohe siis SEB Pank. Seal on mingi chilling kiirtoit või? Ma ei tea. Billiard, ilusa lõng. Seal on mingi pubi veel. Seal taga on mingisugune kirik veel. Kaks kirikut väga lähestikku. Et võite vabalt see. Vaatame järjekordselt tulla. Päris vinge vaatame. Väga ilusti tehtud keskväljaks selline. No nii, sõbrad, olen siin Võrus, Tartu tänaval. Võro instituudi ees. Kõnnin ranna poole, kust juba nagu näha. Inimesed tulevad minu poole, muusika möllab. Vasakul juba nägin seal skatepark. Kõik on ilus ja vinge. Lähme vaatame selle Võro rannaga üle siis. Paremal meie siis Võru võrkpallipark. Ja vasakule jääb mingisugune Võru järve. Ma ei tea. Mingi monument. Läheme kaeme üle. Mõnusad varjualused on ehitatud sinna taha poole näiteks. Saad istuda. Igal pool on absoluut, igal pool on pingid. Väga mõnus. Üli timme. Kena, kena, kena. Ütleme nii, et ilus. No nii, sõbrad, jõudsime vaata siia Võru järverde ja tulime siia puurde peale ja kohe kutsuti sõidule. No mis seal ikka, miks mitte, noh. Teeme väikse tiiru siis ja vaatame siit Võru järve pealt ka seda vaadet, mis siin vaadet on. Rannas on täna palju inimesi, muis käib ja kõik söövad joovad. Väga ilus koht tegelikult see Võru linn. No nii, sõbrad. Ma ei saa ikka veel teile öelda, et miks te ei peaks siia tulema. Paadi sõidud Võru järve peal. Peremees on väga tore, sõbralik. Tähed ise rääkida äkki, mis sa siin korraldad? Vaatega sõidud siin Tammula järvel. Või õhtused väikesed olengud, kui tahate sõpradega, sõbrannadega tulla. Et võtke väike mull kaasa ja ilus päikese loengut vaadata. Ja nii on, super ühesõnaga. Ja mina sain ka oma elu esimese paadi rooli taga istumise ära tehtud. Väga, väga mõnus tunne. Ma olen väga õnnelik. Väga vinge. Üli kõva.
No nii, sõbrad, selline meie Võrus ja Võrumaal käik oli siis. Ja kui teile see video meeldis, pange like, hakake meie kanalit jälgima ja kommenteerige, kuhu me võiks järgmisena minna. Ja ma arvan, et näeme juba järgmises videos. Meie siit paneme kodupoole. Olge tublid. Davai, tšau!